Matthai Thawngṭha Dal 13nak. Thlaici vorhtu bianabia. Cu ni ṭhiamṭhiam ah cun Jesuh cu inn cun a chuak i rilikam ah khan a va kal i a ṭhu i a cawnpiak hna. A helhhumtu cu an tam tuk caah lawng chungah a lut i a ṭhu. Mizapi cu rilikam ah khan an dir. Thil tampi a cawnpiak hna i cu cawnpiaknak caah cun tahchunhnak bia a hman hna. Aa thawh i thlaici vorh ah mipa pakhat cu aa thawh. Lo chung i thlaici cu a vorh tikah a cheu cu lamhril ah an tla i cu hna cu vate nih an char hna. Cun a cheu cu vawlei tlawmte lawng a umnak lungtamnak hmun ah an tla. Vawlei kha a chah lo caah thlaici cu a kheu zau. Ni a hung chuak i thlaikheu hme tete cu a hun emh hna tikah an hram kha a thuh lo caah an car zau. Cun thlaici a cheu cu hling lakah an tla. Hling nih cun a zual hna i an ṭhang kho lo. Sihmanhsehlaw thlaici a cheu cu vawlei ṭhatnak ah an tla i a let 100, a let 60, a let 30 in an vui, a ti. Cun Jesuh nih cun, "Hna nan ngeih ahcun thei ko u," tiah a ti hna. Cu bianabia a sullam. A zultu hna kha a sinah cun an hung kal i, "Bia na chimh hna tikah zeicahdah bianabia na hman?" an ti. Annih cu a leh hna i, "Vancung Pennak kong biathli hngalhnak cu nannih cu pek nan si cang, sihmanhsehlaw hi hna cu pek an si lo. Zeicahtiah a ngeimi cu hawi hleivonh awk a ngeih tiangin chapchin a si lai i a ngei lomi cu a ngeihmi hnihchunte hmanh kha lakpiak a si lai. Annih sinah bianabia ka hmannak cu hihi a si: A zoh cu an zoh len ve ko, sihmanhsehlaw an hmu kho lo; a ngaih cu an ngaih len ve ko, sihmanhsehlaw an thei kho lo. Cucaah cun profet Isaiah nih a rak chimmi kha an kong ah hin a tling. Zeitindah a ti ti ahcun, A ngaih cu nan ngaih len ko lai, sihmanhsehlaw a sullam nan hngal lai lo. A zoh cu nan i zoh sek ko lai, sihmanhsehlaw nan hmu kho lai lo. Zeicahtiah cun hi mi hna hi an lung a khong cang, an hna a pit i an mit kha an i chinh. Cuticun rak si hna hlah sehlaw cu an mit nih khua a hmuh hnga i an hna nih khua a theih hnga i an lung nih khua a hngalh ko hnga. Cun keimah lei ah an i mer hnga i ka damter ko hna hnga, tiah Pathian nih a ti. Nannih tu cu nan van a va ṭha thiam dah! Nan mit nih a hmuh i nan hna nih a theih. Hihi philh hlah u: nan hmuhmi le nan theihmi hi profet tampi hna le Pathian mi tampi hna nih hmuh le theih an duh nain an hmuh khawh lomi le an theih khawh lomi a si, tiah a ti hna. Thlaici vorhtu bianabia sullam. Cucaah hi bianabia sullam hi ngai tuah u. Lamhril i a tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a theih cu a thei i a sullam a hngal ṭung lomi kha an si. An chung i tuhmi thlaici cu miṭhalopa nih khan a chuah dih. Lungtamnak hmun i a tlami thlaici cu vancung pennak kha a theih cangka i lungtho ngaiin a cohlangmi kha an si. Sihmanhsehlaw an chungah hram a thlak lo caah saupi an rau lo. Cu kong i harnak le hremnak an hun ton tikah an i ngol zau. Hling lak i a tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a theih cu a thei i, sihmanhsehlaw hi vawleicung khuasak tintuknak kong i lungretheihnak le chaw le va duhnak nih cu bia cu a thah i thei a tlai lomi hna kha an si. Cun vawlei ṭhatnak hmun i a tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a thei i a sullam zong a hngalmi kha an si. Thei kha an tlai i a cheu cu a let 100 in, a cheu cu a let 60 in, a cheu cu a let 30 in an karh, tiah a ti. Belh bianabia. Jesuh nih tahchunhnak bia dang pakhat a chimh ṭhan hna. Vancung Pennak cu. a lo chung i thlaici ṭha a tuhmipa bantuk a si. Zan khat cu ral pakhat kha a ra i mi an i hngilh karah rawl ci lakah cun belh ci a vorh i lo diam in a kal. Rawl kung cu an hung ṭhang i rawl cu an hung vuih tikah belh zong cu an hung lang. Cu pa salle hna cu an ra i, "Bawipa, na lo chung i na tuhmi kha thlaici ṭha an si ṭung. Khuazei in dah belh hi an rat kun?" an ti. "Hi a tuahtu cu ka ral kha a si," tiah a leh hna. Annih nih, "Belh cu kan va bot hna lai maw?" tiah an hal. Anih nih, "Bot hlah, zeicahtiah belh nan bawh pah ah khan rawl kung zong kha nan bawh chih sual hna lai. Rawl kung le belh cu hmunkhat ah rawl ṭuan caan tiang ṭhangṭi ko hna seh. Cun khi tikah rawl ṭuantu pawl cu ka thawh hna lai i, Belh kha bot hmasa hna u law mei chung i paih awkah tom hna u. Cun rawl kha ṭuan hna u law ka buk chungah rawn hna u, ka ti hna lai, a ti," tiah a ti. Anṭamci bianabia. Jesuh nih tahchunhnak bia a dang pakhat a vun chim ṭhan hna. Vancung Pennak cu mipa nih aa lak i a lo i a tuhmi anṭamci bantuk a si. Thlaici vialte lakah a hme bik a si. Sihmanhsehlaw a ṭhan tikah anhringso kung vialte lakah a ngan bik a si. Thingkung ah a hung cang i a nge ah khan va zong nih bu an ser, tiah a ti. Thilnu bianabia. Jesuh nih tahchunhnak bia a dang a chimh hna. Vancung Pennak cu thilnu he aa lo. Cu thilnu cu nu pakhat nih aa lak i changvut rel khat chungah a phulhmi nih cun changvut cu a ningpi in a thawhter, tiah a ti. Jesuh nih tahchunhnak a hman. Cu thil vialte cu mizapi kha a chimh hna tikah Jesuh nih cun tahchunhnak kha a hman hna. Tahchunhnak hmang loin an sinah zeihmanh a chim duh lo. Hiti in a chimh hna cu profet nih a rak chimmi tlinternak caah khan a si. Profet nih a rak chimmi cu, "An sin i bia ka chim tikah tahchunhnak bia ka hman lai. Vawlei ser hramthawk in hngalh bal lomi thil cu ka chimh hna lai," ti hi a si. Jesuh nih belh bianabia sullam a chim. Jesuh nih mizapi cu a kaltak hna i inn chungah a lut. A zultu cu a sinah khan an ra i, "Lo chung belh bianabia sullam kha kan chim tuah," an ti. Jesuh nih cun a leh hna i, "Thlaici ṭha a tuhtu cu Mi Fapa hi a si. Lo cu vawlei hi a si. Thlaici ṭha cu vancung pennak chung i a ummi hi an si. Belh cu miṭhalo minung kha an si. Cun belh a tuhtu kan ral kha khuachia a si. Rawl ṭuan caan hi caan dongh caan a si i rawl ṭuantu hna cu vancungmi hi an si. Belh cu an pumh hna i an khangh hna bantukin chan donghnak ah cun a si te lai. Mi Fapa nih hin vancungmi kha a thlah hna lai i a pennak chung i ṭhat lonak a tuahtu vialte hna le mi a sualtertu vialte hna kha an pumh hna lai i meiphu chungah an paih hna lai. Cuka ah cun an ṭap lai i an hacang an rial lai. Cun Pathian mi hna cu an Pa pennak chungah ni bangin an ceu lai. Cucaah hna nan ngeih ahcun thei ko u, tiah a ti. Thuhmi rothil bianabia. Vancung Pennak cu lo chung i thuhmi rothil bantuk a si. Mi pakhatkhat nih a va hmuh sual tikah a khuh ṭhan ta tawn. A lung aa lawmh tuk caah a ngeihmi thil vialte kha a zorh hna i a va kal ṭhan i a lo ningin a va cawk, tiah a ti. Lungvar bianabia. Vancung Pennak cu lungvar a ṭha phun a kawlmi pa bantuk a si fawn. A ṭha ngaingaimi kha a hmuh tikah a kal i a ngeihmi thil vialte kha a zuar i cu lungvar cu a cawk. Sur bianabia. Vancung Pennak cu rili chung i chehmi sur, nga phun zakip a tlaitu bantuk a si. A khah tikah ngatlaitu hna nih cun tikam ah An hnuh i an ṭhu i nga kha an ṭhen hna. A ṭhami cu an bawm chungah an sanh hna i a ṭhalomi cu an hlonh hna. Ṭhen donghnak ah cun cu bantuk cun a si lai. Vancungmi kha an kal lai i miṭha mi hna lak khan miṭhalo mi kha an khawmh hna lai i meiphu chungah an paih hna lai. Cuka ah cun an ṭap lai i an hacang an rial lai, tiah a ti. Jesuh nih cun, "Hi vialte hi nan hngal kho maw?" tiah a hal hna i, "Kan hngalh hna," tiah an leh. Cucaah a thawh hna i, Phungbia cawnpiaktu saya, vancung pennak kong cawnpiaknak a cohlangmi cu inn-ngeitu a thil khonnak chungin thil thar he thil hlun he a chuah lengmangtu bantuk a si, tiah a ti. Jesuh cu Nazareth khua ah khan an hlawt. Jesuh nih tahchunhnak bia hna cu a chim dih in cuka hmun cun a chuak i a rak umnak khua Nazareth khua ah khan a kal. An i pumhnak inn ah khan a cawnpiak hna i a bia a theimi cu an lung a suk ngaingai hna. Hi bantuk fimnak hi khoika ah dah a va lak hnga? Hi bantuk khuaruahhar tuahnak zong hi khuazei in dah a hmuh hnga? Lehtama fapa kha a si ko lo maw? A nu kha Mary hi a si ko lo maw? A naule kha Jeim le Josef le Simon le Judas hi an si ko lo maw? A farle kha hika i a ummi hi an si lo maw? Khuazei in dah hi thil vialte hi a va lak hnga? an ti i cuticun an hlawt. Jesuh nih cun a thawh hna i, Profet cu amah khua le a chungkhat hna sin ti lo ahcun hmundang ahcun upatnak hmu loin a um lo hen pei, tiah a ti hna. Zumhnak an ngeih lo caah khika ah cun khuaruahharnak tampi a tuah lo.